Tikilluaritsi. Una piviusulersaarusiaq filmiliorlugu aallartinnikuuarput. Taallugu Kalaallit Nunaata siunissaa. Kalaallit Nunaata siunissaa eqqartorneqarnissaa pingaaruteqartutut isigigatsigu. Paquminartutut pinagu kisianni politikerit kisimmik aalajangiissarinngikkaat kalaallit tamaavimmik tamatta, tamat oqartussaanera malillugu eqqartornissaa pingaartikkatsigu. Massakkumut una suna iluatsittoq qangali sunamiu aamma aaqqitassaq. Taakku saqqummersinniarlugit paquminartunullu isiginagit eqqartugaalernissaat anguniarlugu filmiliulerpugut. Aamma pingaartitatut eqqartorneqarnissaa pingaartipparput meeqqat siunissaraavut. Siunissami oqaatsitta piviuarnissaat. Taavalu qangaanit suut massakkut aaqqissimanngisagut aaqqissinnaanissaat. Aavartarnerit, aalisariartarnerit, kalaallit piorsarsimassutsikkut iliuusaat tamarmik ingerlateqqinnissaannut qanoruliussanerlutik. Aap, pingaaruteqarpoq kalaallit oqaasii tammatsaaliornissaat. Aamma oqaatsit allanngoriartuinnarput nutaanngoriartorput, aap, ajorinagu kisianni tammatsaaliornissaa pisariaqarpoq. Aamma qallunaatut oqalussinnaaneriinnaq siunissami naammanngilaq. Nunarsuarmioqataanermut ilaalissagut Kalaallit Nunaat piareersimassaguni tuluttut aamma pisariaqartutut isigaarput. Tamakku eqqarsaatigalugit eqqartorneqarnissaa pingaartipparput. Piviusulersaarummullu atatillugu una pingaartipparput sapinngisamik sineriak tamakkerlugu peqataasoqarnissaa. Illillu isiginnaartutit peqataasinnaavutit imannak: imminut filmiliariarlutit nassiussillutit ukunannga Facebookimi sidetsinnut Kalaallit Nunaata siunissaa, tassuuna beskedikkut nassiussillutit imaluunniit e-mailitsinnut siunissaa@gmail.com. Meeqqanullu apeqqutigerusupparput Kalaallit Nunaanni suna nuannariviuk sunalu peqqutigalugu. Inuusuttunullu apeqqutigerusupparput Kalaallit Nunaata siunissaa qanoq takorloorpiuk. Inersimasunullu apeqqutigerusupparput ullumikkumut suut iluatsippat imaluunniit ullutsinni suut aaqqitassaappata. Qujareerluta peqataanissarsi kissaatigalugu, uanga ateqarpunga Karl Møller Andersen. Ivalu Brummerstedt. Ujunnguaq Tønnesen.